Après moi, le déluge. En dessous de moi, le magma. Si tu viens, tu es réel. Si l'interstice s'insinue, je ne muterai que lorsque la gloire se retournera sur l'ombre, avec ou sans ma peau. Cela n'a plus d'importance. Il ne reste rien du futur. Il n'y a que le passé que tu peux atteindre, espérer, décortiquer, réécouter. Il n'y a pas de futur. Seuls les balafres ressoudés s'en souviennent. Il n'y a que la science pour douter du temps. Il n'y a que la science pour s'étendre, pour que l'orgueil s'organise en parcelles essentielles pour apercevoir ta lumière. Le temps s'étend sur la mémoire lorsque le magma se rétracte dans l'espace. L'attention entre et s'interpose à l'atmosphère avant que le vide remplisse le vide. La croix existe. De l'esprit à la matière, de l'énergie à la lumière, du passé vers le futur à l'intersection, le temps dans l'ici et l'ailleurs, voilà, il n'y a que cela, plus que cela qui peut égrener ta conscience d'être. À la parallèle de l'être s'organise le néant. La structure biologique de l'âme est impactée à jamais de l'onde de choc de l'explosion originelle pour les siècles des magnétiques galaxies fertiles. Il ne reste rien du futur. L'eau est un départ. L'eau est une explosion de la connaissance accessible à travers le choc inédit et fragile de l'équilibre. L'eau est l'origine des spirales dans l'échange des différences. La croix est l'intersection en son intersection de l'espace-temps d'être ici et maintenant, uniquement en regardant l'infini du ciel sombre et opaque de la nuit. Le scintillement de l'amour est une exception qui pullule à travers les êtres, tous les êtres, avec pour signe intérieur et fiable de bonheur, l'hypocrisie inverse à l'instinct de survie. La nuit, je mens. À la fin de la pluie ressentie sur ton corps, la mort n'aura plus aucun poids, plus aucune masse, plus aucun grain de conscience active. Respirer reste vital pour user la conscience jusqu'à la solidification du magma. Il n'y a que la pression pour impressionner les atomes antégalactiques. L'orage qui coule sur la terre de mes ancêtres vient du passé. L'eau vient du ciel. L'eau vient du passé. Le ciel vient de la conscience de regarder. L'eau vient d'ailleurs. La vérité est une dictature de la matière. La pression, c'est la guerre. L'impression, c'est la paix. L'article 7 du Code de la vie te dicte de sortir d'ici vivant. Mon instinct est un phare insubmersible. La nuit est le rythme irrémédiable de la croissance et de l'essoufflement. La nuit, tous les chats sont humains. La victoire en chantant est peut-être une illusion. Il n'y a que l'âme pour atteindre d'autres mondes et espérer. L'art est à l'opposé de la guerre dans la station debout active des humanoïdes associés. L'impact du rocher en perdition dans l'atmosphère de la pesanteur planète Terre n'est qu'une des coïncidences obliques des âmes occupées à d'autres missions infaillibles. La cible est instantanément à atteindre. L'astreinte quotidienne du corps à être pour continuer est éphémère et instable. La surface de l'esprit que tu sais fond à chaque instant. Je suis un intermittent de la grande explosion. Mon code est unique. Je me déconnecte à ma situation imminente et sacrée. J'étais là, déjà dans la soupe primordiale, chauffé dans le chaudron des anciens. Les premiers étaient les derniers. L'instinct d'impact des éclairs sur la terre ferme a multiplié ma perception du futur par 12,618. La lumière s'arrête net sur la surface des feuilles des arbres. La lumière la plus proche, qui a mis 10 007 ans à 33 années près pour naître au centre de ce soleil, puis pour en sortir et arriver en 8 minutes dans l'atmosphère de la Terre, s'éclate à la frontière de la matière, de l'énergie des feuilles vertes de quelques millimètres des arbres.
Mais y a-t-il du temps à l'intérieur du soleil? Y a-t-il un intérieur derrière la surface du feu? Tu es la pointe magique du réseau, un neurone complexe de l'océan présent, une goutte brillante du sommet d'une vague unique et ultra hurlante qui s'effacera techniquement demain matin, lorsque des premiers atteignables photons visibles du soleil atterriront sur la face interne de ton œil gauche. Rien d'autre de réel ne peut t'atteindre avant. Rire est dans l'avenir. Le futur revient hier. Le futur revient lorsque tes mains rejoigneront enfin ta volonté de créer. Oh, capitaine, mon capitaine, où es-tu maintenant? Toi qui m'as ouvert une porte, où j'ai trouvé ma forêt toujours ouverte, mais que je n'ai jamais rencontrée entre humains derrière ton rôle joué. La fée se métamorphose dans l'instantanée obscurité fermée à la nuit. Mon amnésie est facultative. La perturbation guerrière est de nature universelle. Elle n'est pas belle, la vie? Le torrent t'emporte où te suit. C'est comme tu veux. Vous créez votre sale raison d'être. C'est insignifiant de croire que tu pourras me dépasser. Je me promenais avec toi. Je te suivais. Tu pensais avec moi par le sens que tu avais donné dans ta vie pour nous. Tes nuits étaient ton repos avec l'espoir d'aimer à tout casser. Tu m'aimais. C'est sûr au mieux que tu savais m'aimer. L'amour existait au précambrien déjà, alors au quaternaire ici. Cette graine posée là-bas est aussi intense qu'Yggdrasil. Après moi, mon armure de souvenirs sera observée dans un musée du futur. Tu es ailleurs, tu es ma limite, tu es ma moitié d'avant. Autant en emporte le vent sur le lac. Le lac se confine à la liquidité, de la densité, de la pesanteur terrestre. Pour l'instant. Il ne me reste qu'à y croire parce que c'est la vérité sincère. Je suis la distance entre les êtres. Je suis la visite des disparus dans mon présent, dans mon cœur en mémoire. Je suis l'instinct de la tectonique des plaques parce que l'impression de flotter est réelle. Je suis une vieille montagne parcourue entre deux instants irrémédiables, juste après une avalanche bénigne, vue au loin, allongée sur ton transat, lentille sur ton nez. Te souviens-tu de la douceur des ailes de papillon? Te souviens-tu du bleu des cieux que nous avons regardé ensemble? Te souviens-tu quand nous nous sommes regardés et que nous nous sommes pris si fort dans les bras ce matin-là, avant que je t'amène sur ton avant-dernier lit? Te souviens-tu quand nous nous sommes regardés et que nous nous sommes pris si fort dans les bras ce matin-là, avant que je t'amène sur ton avant-dernier lit? Je ne pourrais plus tenir si fort, si sincèrement, si tendrement quelqu'un comme ce matin-là, de tout ce qu'il me reste à vivre de vie. Je suis une créature agréable. Je ressens le froid parce que je suis chaud et vivant à l'altitude de l'eau liquide. L'eau liquide permet que j'utilise ma mémoire pour tenter d'exister vraiment, entre autres au plus constructif de ce que je peux être de curieux. Je grave l'espace-temps de mes actes ouverts. J'ai la mer comme amie fidèle à vie, et même jusque dans la mort, au-delà du bien et du mal. La marée est une funambule. L'eau bout et s'effondre face au magma vivant. Il y a des mouvements perpétuels. Le flux et le reflux est l'essence de cet univers dans lequel je suis. Personne n'échappe à son passé. Je ne suis pas à l'abri. Je ne suis pas à l'abri d'oublier de donner toute l'énergie que je peux m'inventer pour te donner mon témoignage avant de disparaître pour toujours. Quand on fait ce travail depuis aussi longtemps que moi, on ne croit plus aucune incidence. J'ai trop longtemps été sourd et aveugle, tout le temps avant que des vies se pointent sur l'espace-temps du rire, avant que la mort se mêle de ce qui ne la regarde pas. Alors tu n'as plus peur, tu es entièrement libre. La vie est dans la pluie, le duel est. Les brumes du souvenir restent debout. Mais quelle est la couleur première du temps?
J'étais assis sur un rocher intact du Mésozoïque moyen, à y réfléchir, au bord de ce torrent bleu de mon enfance verte et terriblement rigolote. Cette foudre passée, à l'instant d'avant, sur ma prairie d'illusions, pas loin de son milieu, m'avait parlé télépathiquement d'une théorie du futur pour me déstabiliser, mais je n'avais pas bougé d'un nanomètre, et je gagnais sur moi en calme spirituellement transformable, en énergie pour rayonner sur mon aéropage. Le magma du temps glissait dans l'espace comme une habitude non négligeable dans l'entreprise de déstabilisation des immortels discrets et travailleurs du sud du mont Olympe. Mais pourtant, à l'ouest, rien de nouveau depuis des lustres. L'eau peut tout depuis ses naissances dans les premières étoiles conscientes. La mer, qu'on voit danser, le long des golfes clairs, a des reflets changeants. L'Etna, au loin, à l'est de l'horizon, sans un mot, avec son très minuscule panache de fumées régulières et quotidiennes, vous remet sans gêne et sans complexe à votre véritable place humaine. Si besoin est, avec un tout petit rocher de 117 tonnes et des poussières, bien placé par la destinée, sur la gueule, pour vous indiquer avec une précision quasi atomique la couleur réelle de votre âme actuelle.